إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ШолгӀа жуз, шолгӀа сурат, 243 гӀа аят. Дала Къуръан чохь а, сийлахь волчу, шен сийлахь долчу къамелехь а, ахкамаш далар совнаха, кхин дийцарш даладо, хьалха хилла лелла долу, дӀадахана долу. И дийцарш Дала вайна хӀунда даладо хьуна аьлча, вайна цхьа хиндерг, хилларг, и дийцархьама цуьнах я самукъадалийта, я вай цецдовлийта, цхьа хӀума дийцархьама далош дац, Дала муьлхха далош долу хӀума, муьлхха дуьйцуш долу хӀума, хилла долу, дахана долу, нахана юккъехь лелла долу, и хӀума вайна Дала дуьйцуш ду Къуръан чохь а, царах вайна масал хилийта. Цара цхьа вон хӀума а дина, царна зе хиллехь, и вон хӀума вайгара ца далийта. Цара цхьа дика хӀума а дина, царна пайда хиллехь, и дика хӀума цара санна я кхин чӀогӀа вай да а дина, вайна цуьнах пайда балийта. Доцца аьлча, Дала Къуръан чохь цхьа муьлхха дийцар дийцахь а, вайна Дала дуьйцуш ду, вай цуьнах масал эцна, цуьнах пайда хьаэцархьама. Юха кхидӀа вай дуьненан Ӏалашонехь а, къаьсттина динехь, вай гал ца довлийта. ХӀунда аьлча адамо даиман лардан дезаш дерг дин ду. Дахар дац, вахар дац, бахам бац, доьзал бац. Дуьххьара Дала лардан дезаш дерг дин ду. Нах, дуьххьара наха лардан дезаш дерг дин ду. Аьлча Дела цхьаъ вар ду. Нагахь санна адам Дела цхьаъ вар шолгӀа, кхоалгӀа тӀегӀан тӀе а дитина, дӀа а даьккхина, дуьххьара шен дахар, вахар, тӀаккха я шен доьзал, я шен даьхни, цӀа, и цунна ойла волалахь а, иза дуьнен чохь сийсазалла тӀейогӀуш хир ву, эхарт дийнахь и сийсаз хир ву. И гӀо олу, нагахь санна адам дуьххьара ойла еш дерг цуьнан шен са, шен дегӀ, шен доьзал, шен даьхни, шен кхидолу дуьненан хӀуманашна ойла еш и валахь. И дуьххьара хьалха даьккхина цуьнан далахь а, Дела цхьаъ вар шолгӀа, кхоалгӀа тӀегӀан тӀехь цуьнан далахь а, цунна тӀе сийсазалла йогӀур ю. Цигахь дуккха далилаш ду, аяташ ду, хьадисаш ду даьхкина и иштта хилар. Цундела и тайпачарна хилларг, дуьне хӀума хьалха айинчарна тӀейиъна йолу сийсазалла Дала юьйцу Къуръан чохь. Амма Дала бохург хьалха даьккхинчеран хилла долу сий дуьйцу Дала Къуръан чохь. Масала, сурат Соффат чохь Дала цхьа дийцар дуьйцу, доцца аьлча, и муха ву аьлча, Дела цхьаъ вар лардира цо, иза дийцарна вайн Дала мукъалахь тӀекхочур ду. Дела цхьаъ вар лардира цо. Цунна тӀе хьалхахӀоьттинера, я Дела цхьаъ вар доха а дина дика Ӏийр ву хьо, амма Дела цхьаъ вар лардеш, амма мацалла лийр ву хьо аьлла. Цо хаьржинарг Дела цхьаъ веш мацалла валар дара, цундела иза декъала хилира. Дала и ялсамане вахийтира. Дала мукъалахь вай цу тӀе кхочур ду. Доцца аьлча, адамийн Ӏалашо Дела цхьаъ вар лардар ду, хӀунда аьлча и Дела цхьаъ вар цо лардича, тӀаккха кхочуш ву иза ша араваьккхина йолчу ялсамани чу. Амма нагахь санна Дела цхьаъ вар цо лар ца дахь а, тӀаккха и кхочуш ву цхьа а шеко йоцуш, жоьжахати чу, цкъа а чекхъер йоцуш. Дала иштта Бану Исраили къоман тӀехӀоьттина долчу хьолах цхьа хьал ду дуьйцуш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Хьуна ца го, боху Дала элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна ца го бохург, цунна вуьшта го хӀума хьуна ца го маца олу хьуна аьлча, цхьа хьалха гайш йолуш йолу хӀуманна олуш ду и хьуна ца го. Амма хӀетте а хьалха и доццушехь а, и хилла масийтта бӀе шераш доллушехь а, эзар шераш хила йиш йолуш ду и хӀума хилла, хӀинца дуьйцуш дерг Дала. Амма хӀетте а Дала элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна ца го алар бахьана долуш, хьуна и ца гахь, и бакъ ду хьуна бохучу маьӀнехь ду боху Ӏеламнаха. ХӀинца ша хьуна дуьйцуш дерг хьуна гина-м дац иза, хӀунда аьлча масийтта бӀе шо хьалха хилла хӀума ду ша хьуна дуьйцург. Амма хьуна ца гинехь а, хьуна гуш дерг бакъ муха ду, иштта кхин чӀогӀа бакъ ду хьуна и хӀума. ХӀинца ша хьуна дуьйцуш долу дийцар, иза бакъ долуш дийцар ду хьуна, боху Дала. خرجوا من ديارهم. И бану Исраил, уьш шайн хӀусамаш чуьра арабевлира, боху Дала. Церан цӀераш ца юьйцу Дала, уьш арабевлла йолу я юрт, гӀала, пачхьалкх, латта а ца дуьйцу Дала. Дала буьйцу нах арабевлира, боху, шайн хӀусамаш чуьра, шаьш Ӏаш долчу латтана тӀера кхечанхьа дӀабахара уьш. وهم ألوف, уьш эзаршкахь бара, боху. Цигахь улуф аьлла дош дар бахьана долуша, 10 эзаралла а совнах бара уьш. 10 эзарал кӀезиг бацара уьш, бохург ду и. Алаф аьллехьара, 10 эзарал дукха хила йиш яцара уьш, амма улуф аьлла деана, цундела 10 эзарал совнах бара уьш. 11 эзар хила хила там бу уьш, я 20 эзар хила хила там бу уьш, валлаху аӀлам, Аллахьна дика хаьа, амма улуф алар бахьана долуш 10 эзаралла кӀезиг бацара уьш. И 10 эзарал кхин дукха болу и нах шайн хӀусамаш чуьра арабевлира уьш. ХӀунда? حذر الموت, баларх кхера а белла. ХӀокху тафсирехь деана ши хӀума ду, эцинах хӀокхунах бевдира аьлла. Цхьаболчара уьш бевддарг цамгар яра боху, тӀаӀун, массарна а тӀейогӀуш яьржина йолу. Амма шолгӀачу Ӏеламнаха иза цаьрга Делан некъа тӀехь къахьега аьллера, ткъа Делан некъа тӀехь къахьегча тӀаме шаьш арадевлча, шаьш кхелхар ду, лийр ду аьлла, цундела цу тӀаме ца бахархьама бевдда уьш цигара. Царна церан пайхамара, шайна юкъахь волчу, Делан некъа тӀехь къахьега, тӀамна кечдала деза вай, аьлла, церан пайхамара тӀедиллина хилла царна, шайна тӀедиллича, шаьш хӀинца шайна тӀедиллина долу тӀаме бахча, шаьш цигахь кхелхар ду, лийр ду, цундела вай тӀаме ца даха, вай довда деза аьлла бевдира бохуш Дала. فقال لهم الله, тӀаккха уьш бевдда дӀабахча, хӀун меттехь паргӀато хир ю вайн, кхузахь лийр дац вай, кхузахь валар тӀедогӀур дац вайна аьлла. Уьш паргӀат бевллачу хенахь Дала царна шиъ малик даийтина, эцу шина маликинчухула Дала уьш байина فموتوا аьлла. Эцу шина малико мохь хьаькхира боху царна цӀохь. И цӀохь хьаькхна, уьш ша берриге охьаэгга белла. ХӀаллакьхилла ша берриге белла дӀабевлла уьш. Баларх бевдда уьш, и баларх бовдар бахьана долуша Дала таӀзир деш, валар тӀедаийтина царна. Цундела адамма хӀо аято хӀун гойту хьуна? Адамийн валар бахьана цхьаъ бен дац. Иза цуьнан Ӏожалла, цуьнан хан тӀекхачар. Нагахь санна хьан Ӏожалла тӀекхаьчча яцахь, хьуна тӀе хӀуъа оттаделла хиларх, мел боккхачу тӀамехь хьо хиларх, мел йоккха цамгар хьуна кхетта хиларх, хьан валар тӀе ца кхаьчна, хьо лийриг ца хилар бакъ ду. ولقد خلقنا الموت والحياة ليبلوكم. Дала хӀун боху? Ша кхоьллина валар, ша кхоьллина дахар. Аьлчи валар Дала кхоьллинчу хӀуманашах цхьа хӀума ю. Масала, вайн гуш, ца гуш хӀумаш ю-кх, адам хӀун ю? Адам Дала кхоьллина хӀума ю. Эцу кепара и валар Дала кхоьллина хӀума ю. Хьуна гуш хӀума яц иза, амма цуьнан лар го хьуна. Аьлчи и валар хьа а дой, стаг цо воь. И стаг кхидӀа ца лела, са ца доьӀу, вай цуьнах цо чуьра са хьа а озадой, вай дӀавуллу иза, хӀара велла а волу. Амма и валар вайна гуш дац, амма цуьнан лар го вайна. Ша хьалацалуш, гуш, хьоьга къамел далуш хӀума яц иза. Амма Дала кхоьллина хӀума ю иза, и тӀе а йогӀий, цо хьуна чуьра са хьа а оьций, кхидӀа хьо ца лела. Чохь са мел долуш йолу хӀуманна тӀекхочуш хӀума ю иза. Дала кхоьллина хӀума ю и лелаш. Шен кепара АллахӀ Дела воцчунна и муха хӀун ю ца хууш. Амма и тӀекхаьчча йолу хӀума, шен хан, хӀун хӀоранна шен хан ю, азаллехь яздина. ХӀара хан тӀекхаьчча, и валар хьуна тӀедогӀур ду аьлла. Аьлчи и валар тӀе а деана, цо хьуна чуьра са хьа а озийна, хьо кхидӀа кху дуьнен чохь лелар вац, Дала хьуна кхоьллина долу дахар шолгӀаниг хьан чекхдер ду боху иза. Валар, дахар и шиъ ши мостагӀа ду, валар долчохь дахар дац, дахар долчохь валар дац. Амма дахар хан чекхъяларций, цуьнан меттана кхидӀа дӀадоьдуш валар ду. Цундела и валар Дала кхоьллина хӀума ю, иза массо а хӀума санна, АллахӀан пурбанций, цуьнан омарций, цуьнан лааманций бен лелаш яц. Цу кепара АллахӀа хьуна тоьхна йолу хан тӀекхаччалца, мел боккха тӀом хиларха, я мел чӀогӀа цомгуш хьо хиларха, ша хан тӀе ца кхаьчнехь хьо лийр ца хилар гойту цо. Амма хӀара нах Дала царна таӀзар деш, хьалхе балийтира боху уьш, церан тӀекхачалла йолу хан юй, и хан тӀекхачале хьалхе балийтира боху уьш. Амма юха Дала уьш денбина, юханехьа Дала шайна азаллехь яздина хилла йолу хенаш, и хенаш чекхъяьхна цара. Масала, 20 шарахь ваха везарг 20 шарахь ваьхна, 30 шарахь ваха везарг 30 шарахь ваьхна, 100 шарахь ваха везарг 100 шарахь ваьхна. Юханехьа шайна Дала яздина хилла йолу хенаш яьхна цара. Амма Дала царна хӀун гайтина? Шу тӀамех девдар, шаьш даларна кхоьруш цу тӀамах. Амма шу маьрша долчу хенахь хӀокху меттехь тӀедеара шуна валар. Валарх ма ида, хьайна тӀе Ӏоттаделла долу хӀуманах чекхвала, хьо валарх идарх хан тӀе ца кхаьчча, хьуна и тӀе а догӀур дац хьуна, хьо мел чӀогӀа тӀамехь хиларх, хан тӀе ца кхаьчча, хьуна и тӀе а догӀур дац хьуна, хьо мел маьрша хиларх, хан тӀе кхаьччул тӀе хьуна и тӀе а догӀур ду. Валара, цуьнан бахьана цунна дезарг цхьаъ бен дац, хьан хан тӀе кхаьчна. Амма хьан хан АллахӀ Дала хӀара стигалш, латта кхоллале, бӀешерашка хьалха дуьйна яздина чекхдаьккхина ду. Хьенех ву минехь хир ву, иза хӀокху хенахь дуьнен чу вер ву, хӀокху хенахь лийр ву аьлла. ХӀара дуьне а, латта а дац кхоьллина, хьан цӀе а язвочу хенахь, хьан хан язвочу хенахь. Дуьне а, латта а дац кхоьллина, хьан цӀе а язвочу хенахь, хьан хан язвочу хенахь, хьан ризкъа а яздечу хенахь. Хьоьх дерриг а яздина чекхдаьлла, мухӀар тоьхна дӀадаьлла ду. Къолам хьала айина, шекъа дакъаделла. Цундела хьо цхьаллиг цхьана хӀуманах ида везаш вац. Хьо вала везаш йолу хан ю хьуна дӀаяздина. Хьо вала везаш йолу меттиг ю хьуна дӀаяздина. Хьо вала везаш волу хан, хьо вала везаш волу меттиг. Хьуна лаахь а, ца лаахь а, бахьана хоьттина а, ца хоьттина а, хьо вала везаш волу метте дӀа а гӀур ву хьо. Хьо вала везаш волу хенахь а гӀур ву хьо цига. ТӀаьхьа а вуьсур вац хьо, я хьалха а вер вац хьо. БӀаьрнахара тухур йолчу заманна а. Оццул чӀогӀа Дала тай тоьхна нисдина ду и хӀума. ТӀаккха فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Йо, АллахӀа элира: «Ле! Шу маршоне ма девллийца, тӀамах дов да а девлла». Амма Дала боху: «Ле!» Уьш ша берриге охьабегбелла, бахьана хоьттина шина маликега, мохь хьакхийтина. ثم أحياهم, юханехьа уьш денбира. Кхузахь дуьйцу пайхамаро, церан пайхамара, цуьнан цӀе ца юьйцу, и мила ву ца дуьйцу, цхьаболчара хӀара ву, важа вара, ШамӀун вара, Шамвил вара бохуш олу, я Хьазкъил. Валлаху аӀлам, цуьнан цӀе мила, хӀун хилла, коьртаниг и дац, коьртаниг эцу къоман тӀехӀоьттина долу хьал, царна тӀехь хилларг, цара лелийнарг ду. Цу кепара ثم أحياهم. Уьш тӀехь ден муха белира боху. Уьш бахкабелла, церан даьӀахкаш баьӀ-баьӀнехьа дӀасакхиссинера. Цо уьш кхайкхира Делан пурбанца. И даьӀахкаш хӀоранна шен-шениг вовшах летира боху, юха кхайкхира, церан жижиг тӀелетира боху, юха уьш денбелла дӀахӀиттина. КхидӀа юханехьа шайн Дала хьалха тоьхна хилла йолу хан, хьалха хӀокхул яккха езаш яра аьлла вай ма-аллара, и хан яккха шайн къоман юкъа дӀабахана уьш. Амма адам делча, цуьнан дегӀах шен кепара вахкавелла хьажа йогӀу, и хьожа дегӀахь йиснера церан аьлла ду. Эцу кепара тафсирехь аьлла ду, церан тӀаьхьенахха, церан догӀмашахха, церан дайшах, цӀамацах йиъна йолу и дегӀан хьожа йогӀу аьлла. Валлаху аӀлам. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. АллахӀ баккъалла а комаьрша ву, шегахь комаьршалла йолуш ву АллахӀ. Инзаре дукха. Амма дукха болчу нахана и ца хаьа, цара цунна баркалла ца олу. АллахӀа хьуна мел делларг шен комаьршаллица делла ду, хьан Ӏамалца дер дац. Цу кепара ялсамане а хьо хьайн Ӏамалца гӀур волуш вац, АллахӀан комаьршаллица гӀур волуш ву. Цуьнан къинхетамца. Цунна ахь мел дукха эзаршка хьо ваьхчи, хьо мел эзаршка ваьхчи, хьайн Ӏамалца гӀур волуш вац, АллахӀан комаьршаллица, цуьнан къинхетамца. Дала хӀокху аятехь гойтуш дерг хӀун ду? Валарх ма ида, хьо валарх мел ведчи, хан тӀекхаьчнехь хьо лийр ву, амма хьо мел хан тӀе ца кхаьчнехь, хьо мел чӀогӀа тӀамехь валахь а, хьо лийр вац. И хӀума ша вайна хууш ду, гина а ду. Масала, Ӏумарс аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, Эцу кепара кхин цхьа хӀума ду, масала, цхьана гӀалахь, юьртахь, латтехь, пачхьалкхехь цамгар хиллехь, цамгар хиллехь. И цамгар йолчу я тӀе а ма гӀо, я цу чуьра ара а ма вала. Иза а бакъду, хӀунда аьлча тӀе а ма гӀо хьайна и цамгар ца хилийта. Делан пурбанца лелаш ю, амма бахьана до ахь. Цу чуьра ара а ма вала, хӀунда аьлча хьо и цамгар кхетта хила там бу, кхечарна иза дӀа ца яржийта. Цамгар лелаш ю, вовшийн тӀе а йолуш бусалба динехь. Иза бусалба дино иштта хьан тӀелоцуш ду. Валар вай ма-аллара, иза АллахӀан пурбанца бен лелаш дац. Масала, мунепакъ нах хӀун аьлла: «الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا». Ара Бадрехьа, элчан асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчу хенахь, шаьш цӀа Ӏийнаш барий, цара аьлла: «Тхоьций цӀа Ӏийнехьара, ца баханехьара тӀаме, ما قتلوا, кхелхина хир бацара уьш». ТӀаккха Дала хӀун боху: «قل», ахь алахь цаьрга, хӀай Мухьаммад, «فادرءوا عن أنفسكم الموت», шайна тӀедогӀуш долу валар дуй, и тӀаккха дукха тухуш, ма даийта шайна тӀе валар, дӀататта, эшаде иза, даха кхидӀа, шайна валар тӀекхаьччи кхидӀа даха, эшаде и валар, боху Дала. «إن كنتم صادقين», нагахь санна шу бакълуьйш делахь. Аьлчи цу аято хӀун гойту? Сурат Али Ӏимран чохь ду иза. Валар хьан хан тӀекхаьчча хьуна тӀедогӀуш ду, хьо тӀамехь валахь а, вацахь. Хьан хан тӀе ца кхаьчча хьуна тӀедогӀуш дац, хьо тӀамехь валахь а, вацахь. Хьо тӀамехь хилар цхьа а бахьана дац хьуна вала, боху эцу аято. Вукху аятах тера ду иза маьӀанца. Иштта кхечанхьа а боху: «وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب». Шайна тӀе и латар я тӀедиллича, цара элира боху, баларна кхера а белла аьлла цара: «ХӀай тхан Дела, ахь хӀунда яздина тхуна тӀе и латар, хӀинца тхо лийр ма ду», аьлла, кхерабелла уьш. Цхьа жима хенан дӀадатта ца магарахь, масала, ваха лаара суна цхьа 40 шарахь, 50 шарахь, тӀаккха аравер вара со. «قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى». Ахь алахь цаьрга, цу валарх кхоьруш болчаьрга: дуьненан дахар кӀезиг хӀума ду шуна, ткъа амма эхарт иза дика ду шуна Делах кхоьруш волчунна. «ولا تظلمون فتيلا». Фатил иза хӀун ю хьуна аьлча, хурмийн лагган юкъахь хуьлуш долу цхьа, юккъахь хуьлуш долу чкъор дуй, и чкъорах олу. И чкъоралла а зе дийр дац шуна эхарт дийнахь, аьлча, аша дина долу дика шадерриге шуна меттахӀуттур ду шуна. «أينما تكونوا يدرككم الموت», шу миччанхьа хилчи, валар шуна тӀекхочур ду шуна хан кхачахь. Хуьлийла шу цӀахь, хуьлийла шу тӀамехь. Хан тӀе ца кхачахь, хуьлийла шу цӀахь, хуьлийла шу тӀамехь, шуна тӀе валар догӀур дац хьуна. ХӀара ша долу дуьне хьо вен тӀаьхьадаьлчи, хан тӀе ца кхаьчча, хьо вен цегахь ницкъ бац. ХӀунда? Ахь ойла йича иштта ду иза. Азаллехь АллахӀа яздина ду, масала, хьо 50 шарахь вехар ву аьлла. И яздинарг мила ву? АллахӀ ву. «اكتب» аьлла Дала яздайтина и къоламе. Иза къоламо яздина АллахӀан омарций, цуьнан лаамаций. ХӀара ша долу дуьне вовшахтоьхчий, АллахӀан чул чӀогӀа ницкъ хир барий церан? Хир бацара. ТӀаккха цаьрга хийцалур ма дац АллахӀа азаллехь яздинарг. Цундела церан ницкъ бац и хийца. Ткъа и хийца ца хийцча, хьо вехар ву Дала яздинчул. Цундела хӀара дуьне шадерриге хьо вен дуьхьал даларха, и хан тӀе кхаччалц хьо вехар ву. Церан хьуна дан хӀума доцуш. Амма и хан тӀе кхаьччул тӀаьхьа, я цхьа бахьана долуш, я бахьана доцуш, хиъна Ӏашшехь, воьдушехь, цхьа хӀума лайна а, я ца лайна а, хьо лийр ву. Валарна бахьана оьшуш дац. Цундела Дала боху: «أينما تكونوا», шу миччанхьа хилча а, «يدرككم الموت», шуна тӀе валар кхочур ма ду, «ولو كنتم في بروج مشيدة». ЧӀагӀ йина йолу хӀусамаш чохь шу хилчи а, цхьа а чу ца валалуш, цхьа а кор, цхьа а Ӏуьрг доцуш, массо а хӀуманна чохь дӀа тоьле чу ваьлла-кх хьо. ХӀетте хьуна тӀекхочур ду хьуна боху Дала валар, хан тӀекхаьччул тӀаьхьа. И малакул мавт, Ӏалайхиссалам, шен накъосташна тӀедогӀур ма ду хьан са хьаэца. Хьо миччанхьа валахь, цунна бен ма дац. Амма хьан хан тӀе ца кхаьчча, хьо лийр вац боху Дала. «وقاتلوا في سبيل الله», цундела дӀа кхидӀа боху Дала: шу латийла, аша къахьоьгийла АллахӀан некъахь. واعلموا أن الله سميع عليم. Иштта хаийла шуна, АллахӀ вуй хезаш а, аша дуьйцуш дерг, хууш а шун нияташ, шун Ӏамалш, уьш евзаш. Цхьа а хӀума шех къайла ца долу шуна. ХӀокху аято хӀун гойту хьуна аьлча, хьо лийр вала алий, шен некъа тӀехь къа ца хьоьгуш, ара ца волуш ма Ӏелахь. Эцу кепара тилла ма лолахь, хьо цӀа а Ӏийча, хьо вехар ву аьлла. Хьо цӀа а Ӏийча, вехар ву алий, тилла ма лолахь, и шайтӀан некъ бу хьуна. Хьо шен некъа тӀехь араваьлча къахьега, хьо лийр ву алий ма хеталахь, иза шайтӀан некъ бу хьуна. Ша хьуна тоьхна хан ю хьуна, и хан тӀекхаьчча бен хьо лийр вац хьуна, боху цу аято. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا, ткъа мила ву шух декхар луш, декхар лур долуш, дика декхар боху Дала. فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Ша юханехь схьалучу хенахь, дуккха алсам даьккхина, цунна схьалур долуш. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Иштта АллахӀа схьа а оьцу, дӀа а хоьцу, шу шадерриге Цуьнга схьадоьрзур долуш ду. Декхар, кху меттахьа кхин цхьа таг вуьйцу, масаллина ас масала и вало, Сурату Саффат чохь ву иза. Цигахьа эцу цхьана стеган 300 динар хилла. Эцу стага аьлла, цхьана кхечуьнга а хьаьжна: «Я АллахӀ, хьенехо 100 динар делла, латта эцна, ас хьоьгара ялсаманан латта оьцу хьуна. Хьан дуьхьа ас хӀара дӀасадоькъу хьуна, суна ялсаманин латта лолахь», аьлла. Юха шозлагӀа кхин цхьа 300 динар хьа а эцна: «Я АллахӀ, хьенехо шена лайш эцна, 100 динар хьа а эцна», юха аьлла цо: «Я АллахӀ, хьенехо 100 динар делла шена лайш эцна, ас хьоьгара ялсаманенаш оьцу хьуна, хьан дуьхьа дӀадоькъу хьуна». Юха шолгӀа 100 динар дӀадеа цо. КхоалгӀаниг дӀадеа цо, ялсамани ша хӀусамнана оьцу хьоьгара, хьан дуьхьа хӀара дӀадоькъу хьуна. Аьлчи, Делан дуьхьа 300 динар дӀадекъа цо. Юха Дала сурат Саффат чохь вуьйцуш ву иза, цуьнга ялсамани чу гӀо элира боху. Чу вахча цунна бӀаьро ца лоцуш, чекхе йоцуш, инзаре доккха, бӀаьро ца лоцуш доккха латта гира боху. ТӀаккха цо элира боху: «Я АллахӀ, хӀара хӀун латта ду?» аьлла. Дала элира боху: «ХӀара хьан латта ду», аьлла. «Шена мичара даьлла хӀара?» аьлла. Дала элира боху: «Ахь 100 динар делла эцна латта ду хӀара». Юханехь цу тӀехь нах гира боху: «Уьш муьлш бу? Уьш хьан лайш бу?» элира боху Дала. «Шена уьш мичара бевлла? Уьш ахь 100 динар делла эцна лай бу», аьлла. КхоалгӀаниг цуьнга цхьа инзаре йоккха хаза хӀусам яра боху, цу чохь цхьа зуда яра боху. «И мила ю?» «Иза хьан хӀусамнана». «Мичара яьлла шена иза хилла хаза?» аьлла. «Ахь 100 динар делла шегара эцнарг ю», элира боху Дала. Амма цунна и декхар хьалур дац бохуш, кхин цхьаъ хилла, Бану Исраилах. Иза жоьжахати чохь хилла. Ткъа хӀокхунна лиъна шена эцу стагана хаийта, велча, «أإذا متنا وكنا ترابا أإنا لمدينون» олуш хилла цо цуьнга. Аят ду иза. Вай дала а делла, дахка а делла, дӀадевлча юханехь вай дендийр ду, хьалагӀуьттур ду, карладевр ду аьлла хеташ тешаш ву хьо аьлла. Цо ву олура боху. А вукхо ша тешаш вацара боху ткъа. А юханехь хӀокхо элира боху: «فهل أنتم مطلعون», шу шеца хьаладовлий аьлла. ХӀокхунна лиира боху и жоьжахати чохь Ӏаш волчунна дӀахаийта Дала шена шен декхар хьаделлий. «فرآه في سواء الجحيم». Цунна жоьжахатин юккъехь и вогуш гира боху. Ткъа вукху керстано хӀун аьлла хӀокхуьнга? «Хьуна хьан Дала декхар хьаделлий?» аьлла. «Делла», аьлла цо. Дала эцу керстанна кор диллира боху, ялсаманан чохь кхунна Дала ша схьаделла долу декхар гойтуш, 300 динарах. Латта, лайш, и зуда. Цу кепара Дала декхар хьалуш ду. Амма хӀара аят доьшча нах кхаа декъе бекъабелла, цхьаболчу наха, мунепакъ наха, керста наха: «إن الله فقير ونحن أغنياء», аьлла. АллахӀ къе ву, ткъа вай дехаш ду, Дела вайгара декхар доьхуш ву аьлла цара, цӀе кхоьллина цара. Амма Дала декхар бохург хӀун бохург ду, хьайна лаахь, шен дуьхьа, шен некъан тӀехь, сагӀа а ло, шен некъа тӀехь дӀа а хьажаде, къахьоьгуш волчунна а ло, къечун, мискачун, боберан закат а ло, иштта кхидӀа а, ша хьуна ахь шен дуьхьа и дахь, Уггар лахара иттуза я кхин дукха меттахӀоттор ду хьуна бохург ду иза. Иштта АллахӀа, إن الله يطعم ولا يطعم. АллахӀа ло вайна, амма АллахӀана цхьаммо хӀумма луш яц, цунна оьшуш яц. АллахӀа вайна рицкъ ло, амма АллахӀана рицкъ цхьаммо а ца ло, цунна и оьшуш дац. АллахӀана долахь, ша дерриге а до. Цундела Дала шега декхар ло бохург, аша шайн лаахь дика де шен дуьхьа. Ша эхарт дийнахь аша дина долу дика дӀалур ду шуна массуьттаза бохург ду иза. Цундела цара аьлла, АллахӀ къе ву, тхо дехаш ду аьлла. И аьллачунна Абу Бакр, Дела реза хилийла цунна, тӀара тоьхна, амма цо хӀун аьлла, вайна юкъахь барт бацахьара, тӀом бийр бац аьлла, ша хьуна, ша хьо вуьйр ма вара, корта боккхур бара хьан, амма барт хиларна тӀара тоьхна вуй тхо аьлла. Йо, иза элчанна тӀевеана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма вукхо ша и ца аьлла аьлла, тӀаккха Дала и аят доссийна: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Ша шена хезира хьуна, боху Дала, эцу олучо аьлларг, баккъалла АллахӀ къе ву, ткъа шаьш дехаш ду аьлла. Ша и дӀаяздина хьуна, боху Дала. Декхар ло аьлча. Цундела Дала декхар ло бохург хӀун ду, шен дуьхьа ахь сагӀа ло, шен некъахь, некъахь къахьоьгуш болчарна, ша хьуна эхарт дийнахь меттахӀоттор ду бохург ду. ШолгӀанаш уьш ша писаллина ца делларш бу аьлла. Писаллина ца делла цара, къуьйруш. И шен даьхни шена дезаш ша и дӀахецча, къелаваларна кхоьруш. Масала, Абу Бакр, Дела реза хуьлийла цунна, ша долу шен даьхни делла АллахӀан некъахь дӀа. КхоалгӀанаш уьш ша и даьхни делларш бу. Масала, элчан асхьабах цхьа асхьаб, хьавеана цо хӀара аят диъча, цо шен беш а Делан дуьхьа дӀало декхарна аьлла дӀаелла цо иза. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дош делла, ялсаманехь хьан хир ю хьуна аьлла, кхин алсам хуьлуш аьлла. Ялсаманехь ахь хӀинца тахана елла йолу хьан стоьман беш, ялсаманехь кхин алсам хир ю хьуна. Уггар лахара иттуза я кхин, я 70-за я кхин дӀа АллахӀан комаьршалла шорта ю, цо шена луъучу кепара иза цунна хьалур ду декхар. Амма нагахь санна, кху аято хӀун гойту, ахь шен дуьхьа цхьа сом лойла ахь, туьма лойла ахьа, эхарт денна хьан ахь и дӀадуьллуш ма ду, ахь цхьа сом деллахь, уггар лахара 10 сом эхартан, 10 сом деллахь хьан 100, иштта кхидӀа. Хьан Дала эшам хир ма бац, баккъалла а, ахь тахана охьадиллинарг Делан дуьхьа, кхана эхарт дийнахь хьуна карор долуш ду, хьан терзан тӀехь Ӏуьллуш. Хьуна и дицделла там бу, ахь тахана дала а делла, и цу тӀехь 10 шара, 20 шара хьо ваха там бу, хьуна и дицделла хир ду. Ахь цхьана гӀуллакхана доьхкина хир дара, амма АллахӀана и дицлуш дац. АллахӀ цхьа хӀума, وما كان ربك نسيا, иштта хьан Дела вацара я хӀума дицлуш. АллахӀан сифат ду хӀума дицлуш ца хилар. АллахӀан ша долу хӀума дагахь ду, цхьа хӀума дицлуш дац. Цундела ахь делла долу цхьа сом Далла дагахь ду, хьуна цуьнах дика чӀагӀор, бекхам бийр бу цо. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.